Nyob zoo no ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws na. Hnub no kuj yog ib hnub zoo thiab los yog hnub no kuj yog hnub vas thib 16, ces hnub no ntuj kuj pos pos huab thiab, hnub thib 16 lub 11 hlis ntuj yom. Ces kuj yog hais tias hnub no muaj ib lo lus los hais rau peb sawv daws txhua leej txhua tus na, rau qhov kuj ob peb hnub tas los nej kuj tsis tau pom peb cov movie tshiab los yog cov movie tawm tshiab lawm, thiab tsis tas li los nej kuj tsis pom kuv tshooj movie li thiab, rau qhov kuv tshooj movie ces qhia rau nej sawv daws tias kuv tshooj movie nws tau tuag lawm na. Lawv tau muab block lawm, tau muab block lawm ces kuv tsis muaj tshooj YouTube los ua nam rau peb sawv daws tau saib. Ces xws li kuv tshooj YouTube sau tias Chom Movie Funny ces tshooj ntawd yog lawv muab block lawm ces nej thiaj tsis pom lawm na. Ces peb thiaj tsis tau ua movie rau peb sawv daws tau saib lawm, peb thiaj li so tau muaj kaum tawm hnub no lawm. Ces hais rau nej sawv daws tau paub tias kuv twb tau teeb ib tshooj YouTube tshiab los yog tias tshooj YouTube tshiab kuv muab teeb hais tias Chom no na. Nej cia Chom Channel no ces tawm kuv tshooj los, kuv tshooj tshiab los lawm. Ces nej pab mus tiv tas thiab pab mus txhawb nqa kuv thiab kuv thiaj mus ua thiab kuv thiaj li ho xav xiam lub sij hawm los mus ua movie rau peb sawv daws tau saib. Ho yog tias nej kuj tsis txhawb nqa kuv thiab no lub no ces kuv ho kuj tsis xav muab kuv lub sij hawm coj los ua movie los yog tsis xav muab kuv lub sij hawm coj los nres ua movie los ua lwm yam rau peb sawv daws tau saib. Ces nej pab mus txhawb nqa kuv thiab xws li qhov no ces kuv nyob hauv ywg tshiab tshooj no tab sis mas nej pab mus txhawb nqa tom kuv tshooj Chom Movie, Chom Channel no thiab. Ces kuv tshooj no ces kuj twb yog tau block rau hnub vas thib 9 tas los lawm, vas thib 8 thib 9 tas los ces kuv kuj tsis muaj hauj lwm tsis ua hnub ces nyob los xwb, rau qhov chim chim siab ces kuv yeej tsis ua movie los tau xya yim hnub kaum hnub no los. Ces ua li hais nyob li nyob xwb, hnub no mus noj nas noj noog los noj nas noj noog los txog tsev los nkaus nyuaj siab tsis zoo siab li thiab ces rov qab teeb tshooj tshiab. Ces kuv nyuam qhuav tso neem qho me ntsis rau hauv thiab nyuam qhuav tso rau dig rau hauv ces nej pab mus tiv tas pab saib pab kuv like kuv pab kuv tiv tas kuv thiab na, kuv thiaj mus ua thiab, ho yog nej tsis mus saib ces kuj tsis mus ua thiab. Ces hais peb tib co ces yog nej tsis pab peb ces peb kuj ua tsis laib thiab na tsoom phooj tsoom ywg na. Yog xws li tus kwv Chom nyuam qhuav hais tag ntawd, nws tshooj YouTube ces kuj raug kaw lawm na. Ces tam sim no nws kuj xab tau ib tshooj tshiab hu ua Chom Channel no lawm xwb, yog tus Chom Movie Funny ntawd ces tuag lawm na. Ces ib tsoom phooj ywg sawv daws, kuv cov fan sawv daws los kuj ho pab mus txhawb nqa, ho mus nrhiav mus ntaus hauv YouTube tias Chom Channel no thiab ces yuav tawm tshooj tshiab na. Yog tias nej tsis mus pab txhawb nqa es Chom tsis ua movie ces Chom pais khwv nyiaj lwm lwm yam lawm ces tsis ua movie lawm ces nej tsis tau saib tus phaj tas tas los lawm thiab yom. Ces peb sib pab txhawb nqa na, nej ho mus raws Chom rau tod thiab es nej mus saib tod tag ho los saib tod no, saib tod no tag ho mus saib tod thiab es peb thiaj li muaj txoj kev vam meej los yav tom ntej peb thiaj li ua tau ntev ntev mus rau nej saib. Nej tsis pab peb ces peb ua tsis tau ntev ntev mus rau nej saib na. Ces los ntsib nej li no xwb os, es yog tias leej twg nyiam Chom no ces pab mus txhawb nqa tod na, txhawb nqa tod Chom tshooj na. Leej twg nyiam no los pab los txhawb nqa thiab, tsis nyiam los kuj tsis ua cas thiab yom. Ces yog tias nej tsis los txhawb nqa kuv ces kuv kuj tsis ua movie thiab ces ywj siab thiab puas cov kheem nkawd kuj ho nkees, nkawd kuj ho tsis muaj khuj ua thiab ces nkawd kuj ho tsis ua thiab ces yog kuv so ces nkawd kuj so thiab, ho yog nkawd so los kuv kuj so ib yam nkaus thiab. Ces los yus tib pab tib co ces yog tias ib tug so lawm ces cov ho tsis xav ua lawm thiab no yom. Thiab tsis tas li ntawd los Chom tab tom npaj tau ib txoj nkauj los lom zem hu haib kawg nkaus tso rau tom Chom tshooj thiab os, pab mus tiv tas na. Tsis ntev no yuav pom ntag, twb ua laib doo tis tshuav kaw xwb os. Txoj ntawd ces koj tias cia txog 30, yuav txog 30 ces mam li muab coj los tso rau peb sawv daws tau saib. Tab sis ces hnub puav thiab kom yuav ze ze 30 tso, ces nej pab sawv daws pab mus